Noswaith dda, ffrindiau, a croeso mawr i'r digwyddiad Crime Cymru heno. Heno, dyn ni bwriadu trafod nofelau trosedd yn iaith Gymraeg, ond cofiwch, mae yna gwledd o digwyddiadau eraill ar gael, so cofiwch i mynd at y wefan i checio am y digwyddiadau eraill, ac mae'r gwyl i gyd wedi cael ei noddi yn hawl gan Llywodraeth Cymru. So dwi'n mynd i dechrau, mae gennym ni y fraint i cyflwyno chi tri o, allai deud cewri? Dydy hwn ddim yn saesus na ddim byd preglus ydy yma, o'r byd sgwennu yn y Gymraeg. A dwi'n mynd i, bod dwi'n ynghlwmni bobl sy'n feistroli'r iaith, dwi ddim yn mynd i cyflwyno nhw. Dwi'n mynd i gofyn iddyn nhw cyflwyno eich hunain. Alun Ffred. Wel, Alun Ffred ydw i. Dwi mond wedi sgwennu un nofel, sef Gwynt y Dwyrain. Dwi'n digon ffodus i ennill yn yr Eisteddfod Genedlaethol y boi, yn Modian ym Mhenllyn. Dwi'n gwybod be all allai ddim. Dwi wedi gwneud lot o bethau yn ystod fy mywyd, ond nawn ni anghofio am rheini am heno. Greit, wel mae gennym ni digon o cwestiynau i gofyn bod ti wedi dechrau eich gyrfa fel awdur efo nofel trosedd. Meleri? Meleri Wyn James ydw i, a dwi'n awdur a nofelydd i blant a phobl ifanc ac oedolion. A fe nes i ymuno gyda Alun Ffred fel enillydd y Modian llynedd, achos fe nes i ennill y fedal ryddiaith am y nofel Hallt. A dwi ar fi'n cyhoeddi nofel drosedd newydd fydd yn dod allan gan Wasg Olfa yn, wel, jyst cyn Nadolig yn mis Hydref. A dim ond Edrych ymlaen yn arw. Llwyd. A dylwn ni hefyd dweud, dwi hefyd yn olygydd llyfrau, ac felly dwi ddigon ffodus i gael cydweithio gyda rhai o'r nofelwyr trosedd gorau yng Nghymru, gan gynnwys ambell i berson sy'n ma heno. Gwych. Llwyd. Helo, fi yw Llwyd Owen. Dwi wedi cyhoeddi 15 nofel ers 2006 gan gynnwys 7 yng nghyfres nofelau trosedd gerddi hwyan, gyda'r ddiweddaraf newydd ar allan cwbl o fisoedd yn ôl, Helfawdd ei henw. Gwych, a gobeithio Llwyd, ti heb wedi ennill rhywbeth ffantastig yn y Steddfod llynedd. Na, dim llynedd. Byth yn y Steddfod, i fod yn onest. Ond o'n i'n dechrau teimlo braidd yn unig, fel yr unig sy'n wedi ceisio a heb wedi ennill ddim byd. So, dwi'n mynd i dechrau os allai efo chi, Alun. Beth sydd wedi sbardino ti i sgwennu nofel trosedd? Wel, dwi'n siŵr y blaw mod i'n rhoi toff o nofelau trosedd, a mod i wedi cael rhyw deimlad byddwn ni'n licio trio fy llaw ar sgwennu nofel. Mi o'n i wedi bwriadu sgwennu nofel hanesyddol, ond am resymau na i ddim mynd i mewn o heno. Mi gath honno y torpedo, ac felly mi ddigwyddais i wedyn dod ar draws rhyw stori ond hanes, a ddaru hwnnw ddechrau troi yn ymhenni. Ond mae'n wir deud hefyd bod ar ddechrau'r nofel yn y cyflwyniad, dwi'n gwneud diolchiadau i wahanol bobl, gan gynnwys Meleri, ond dwi hefyd yn rhoi prif athrennau a nifer o awduron, a dwi'n mynd dweud mae awduron ydyn nhw, ond o'n i blith nhw. Mae T.L, sef Tom Llew, T. Llew Jones, a dyna'r nofel gyntaf dwi'n cofio yn Gymraeg oedd nath argraff arna i, sef Trysor Plas y Wernen, sef dwi'n siŵr os wedi nofel gyntaf iddo fo, ac wrth gwrs mae'n hanes am griw o blant ac rhyw blismon lleol yn ei helpu nhw i ddatrys rhywbeth neu gilydd, dwi'n cofio be oedd o. Ond hefyd yn ymlith yr rhestr yna, mae yna rhywun sydd yn J.E.W, sef John Ellis Williams, ac mi nath o gyfraniad mawr i fyd llyfrau plant, a lot o beth eraill hefyd. Oedd o'n prolific fel awdur. Ac yn y 50au a'r 60au, oedd o'n un o'r chydig rai oedd yn sgwennu
nofel y detectif, a mewn gwirionedd, mae siw gynnau bod y chwilen wedi dechrau yn y cyfnod hwnnw, ac o fan ymlaen nes i mlaen i ddarllen yn Saesneg, beth fel Father Brown ac yn y blaen. Felly, dyna oedd yn dechreuad i fel darllenwr, ac mae siw gynnau i, dyna pam o'n i'n cael yn hynny wedyn at y math yna o stori. Dwi'n credu felly mai dyna oedd y cychwyn beth bynnag. Wel, a beth am tithell, Llwyd, achos ti wedi bod wrthi, mae'r gyfres yn mynd o nerth i nerth. So be oedd, falle ti ddim yn gallu cofio o hyn o faint yn ôl, be oedd yn sbardun y ti mynd at y genre trosedd yn lle gyntaf? Fel yn debyg iawn i Alun, dyna'r math o nofelau dwi'n mwynhau i darllen fwyaf. Dyna fy go-to i, amser dwi'n dewis nofel newydd. Ond o ran ysgrifennu nhw fy hunan, oedd yn nofelau cynharau yn fywgraffiadol iawn, ond o'n nhw'n cynnwys elfennau o nofelau trosedd. Fel arfer yn y gwrthdaro rhwng cymeriad canol ddosbarth a wedyn yr isfyd troseddol. So wedyn, ar ôl fath o cael gwared o'r ochr fywgraffiadol o fy rhyfiaeth i, nes i gyhoeddi nofel o'r enw'r Ergyd Olaf am Hitman, a wedyn o fyna nes i greu tref ddychmygol o'r enw Gerddi Hwyan, a dwi'n adrodd straeon aelodau yr adran detectives yr heddlu lleol trwy y gyfres Gerddi Hwyan wedyn. Wel, oedden ni'n sôn am leoliadau nes ymlaen, ond mae Gerddi Hwyan yn lle ti'n disgrifio mewn ffordd, bron dwi'n coelio mwy yn Gerddi Hwyan na rai lefydd eraill. Mae o'n byw yn fy mhen yn llawer mwy na rai o lefydd go iawn. Meleri, efo'r profiad eang sydd gen ti fel sgwenraig a hefyd, efo ti wedi cael y cyfle i edrych dros hyn a faint o wahanol math o lyfrau, pam trosedd felly? Wel, rhywbeth tebyg i beth mae Alun a Llwyd wedi gweud yn barod, sef diddordeb personol erioed, hyd yn oed pan o'n i'n blentyn, a dwi'n cofio T. Llew Jones yn dod i'r ysgol i siarad gyda ni pan o'n i yn yr ysgol gynradd ar y wefr o gwrdd ag e, achos wrth gwrs o'n i wrth y modd gyda'i nofelau fe. Felly fi'n hoffi darllen nofelau dirgelwch, nofelau trosedd erioed, a dwi hefyd yn hoffi gwylio cyfresu trosedd ar y teledu. Wedyn, mae fe'n beryg, a gweud y gwir, eisiau gwylio cyfres gyda fi, achos byddai yn rhan fwyaf amser yn difalu whodunit, a wedyn cadw'n dawel neu mae Siôn y Gŵr yn diflasu. Ond wedyn, byddwn ni'n gweud, hyd yn oed pan dwi'n ysgrifennu nofelau blant, fel y nofelau Nanel, dwi wastod yn dechrau gyda'r cwestiwn na, felly dwi'n hoffi'r broses o'n greu nofel ddirgelwch. Dechrau gyda'r cwestiwn a gwneud i'r darllenydd i aros wedyn nes bod nhw'n cael yr ateb. A o'n i'n fan mawr o nofelau Agatha Christie pan o'n i yn 'arddegau, a mae'r nofel newydd, dwi wedi trio ysgrifennu hi yn llinach Agatha Christie. O, ddifyr iawn. Ond gefn ni weld. Wel, wrth gwrs, mae is-genres megis mae'n rai yn disgrifio Agatha Christie dyddiau yma fel cozy crime yn dydyn nhw. Ond mae fyddai'n disgrifio mwy fel clasur o nofel detective. Ond os allwn ni mynd mewn chydig i'r proses, ydych chi wedi deud wrthyn ni, Meleri, faint mor bwysig ydy'r y cwestiwn ac y cwestiwn mae bobl eisiau gwybod pwy nath neu beth bynnag. So sut wyt ti'n mynd o gwmpas creu y stori? Faint o cynlluniau, Llwyd? Faint o cynlluniau wyt ti'n neud? Neu wyt ti'n... Maen nhw deud yn Saesneg yn dydyn nhw bod ti'n plotio neu ti'n pansio. So ti'n mynd seat of your pants, neu ti'n cynllunio bob dim.
Dwi'n blotio'r Myfanwy, dwi'n blotio'r, a wastad wedi bod, dwi'n credu yn gryf, neu falle bod fi ddim yn credu yn fy hunan ddigon i fynd y ffordd arall. Ond na, dwi'n hoffi gwybod, dwi'n hoffi gwybod lle dwi'n dechrau, a dwi'n hoffi gwybod lle dwi'n mynd, ond dwi hefyd wedi dysgu i fod yn hyblyg ar hyd y ffordd, achos mae pethau yn newid. So, bod fi yn plotio, yn eitha tyn cyn dechrau ysgrifennu, dwi yn agored i addasu pethau ar hyd y ffordd hefyd. So, just am eiliad, pam hynny? So, mae gennych chi rhyw fraslun o be mae stori yn mynd, ond wedyn mae'n y troad annisgwyl rhywsyd. Wel, fi'n meddwl yr ateb i hynny yw bod chi'n dod i adnabod y cymeriadau ar hyd y daith, a maen nhw'n tyfu wrth bod chi'n ei ysgrifennu nhw, a maen nhw'n datblygu, a falle oedd yna rhywbeth o'ch chi'n meddwl bod nhw'n mynd i wneud wrth bod chi'n cynllunio a plotio, ond erbyn bod chi'n cyrraedd y pwynt yna yn y nofel, mae rhywbeth wedi newid, ac felly falle bys y cymeriad ddim yn gwneud be o'ch chi'n meddwl oedd yn mynd i wneud yn wreiddiol. So beth amdano ti, Alun, achos profiad sgwennu eich nofel gynta, ac y nofel sy'n digwydd bod yn nofel trosedd, faint o cynllunio nes ti? Cryn dipyn, ond dwi'n dod o gefndir cynhyrchu rhaglenni teledu a cyfresu teledu, ac wrth gwrs yn fanno dych chi'n mynd trwy'r holl fusnes yma o'r creu'r cymeriadau, wedyn gweld beth ydy'r, be maen nhw'n galw'r arc, ydy bwa'r stori a'r datblygiad. Felly o'n i'n gyfarwydd ar math yna o drafod ac o weithio ar gyfresu. Felly dydy'r broses honno mae'n ddigon tebyg ar lawer ystyr. Yr unig wahaniaeth ydy bod chi'n goffo sgwennu'r blwmin lot i lawr mewn nofel. Dych chi'n gallu treulio rhan fwyaf amser yn teledu, yn rhoi'r gwaith sgwennu i bobl eraill. Ond felly doedd hwnna ddim yn... Ond mi ddigwyddodd i mi, be ddigwyddodd yn fachos i fan hyn, oedd bod ni'n mynd trwy rhywle, fi a fy ffrind, ac o'n i'n gwybod bod yna lofruddiaeth wedi digwydd, ond mi ofynes iddo fo, be oedd o'n wybod am ers mae'n 10 blynyddoedd ers hynny, degawdau. A mi ddedodd o rhai pethau am y stori, a mi nes i feddwl ar y pryd, os a hwnna'n gwneud rhaglen ddogfen. Ond os i gorau'r syniad hynny'n syth, achos o'n i'n mwyn neb yn di siarad am y pethau yma, so neb eisiau siarad amdano nhw, ac o'n nhw'n hollol iawn. Felly nes i jyst anghofio fo, ond rhywsyd y noson honno, neu'n fuan wedyn, dechreuais i droi'r peth yn y sefyllfa yn fy meddwl, a nes i jyst creu rhyw fath o senario ac o'na gymeriadau, ac erbyn 4 gloch y bore, oedd gennau rhyw syniad o be oedd dan sylw. A wedyn, wrth gwrs, mae'r holl waith diflas yna o sgwennu o lawr wedyn a trio gweithio amserlen. Ac dyna un peth efo stori detectif. Dwi'n gwybod bod yna bob math o straeon detectif, ond mae yna rhyw fath o ffram yn does. Mae ganddo chi drosedd. Mae yna rhywbeth wedi digwydd a mae rhaid ffindio allan pwy sydd wedi gwneud. Dych chi ddim yn ffindio allan pwy sydd wedi gwneud, dwi'n gwybod. Ond mae yna ffram iddo, a mae hynny'n handi i rywun o ddim wedi sgwennu nofel o'r blaen, ond i ffindio hynny, o leia dwi'n gwybod lle dwi'n trio mynd. A hefyd, mi nes i daro'r syniad na bod ni'n neud o fesul diwrnod, felly gyfan yn digwydd, o gennau ffram, ac unwaith mae gennych chi ffram, a ddech chi'n ei rhywbeth wedyn. Felly, oedd hwnna'n handi i mi, yn ytrach a bod fi'n crwydro i bob man efo'r cymeriadau. Mae gennych chi ffocws yn does i'r stori drwy'r amser. Felly dyna fi'n mantais beth yna. Dwi'n siŵr bod mae'r ffocws yma yn rhywbeth ti'n deud yn aml iawn wrth y awduron y Meleri, faint mor bwysig ydy o'n gwybod lle mae'r stori yn fynd ac y ffram. Ond pan wyt ti'n dechrau sgwennu dy hunan, faint o cynllunio wyt ti'n wneud?
Byddwn ni'n gweud bod fi cynllunio'n eitha manwl hefyd, chymod, dechrau gyda rhyw syniad sydd yn ysgogi fi ddigon i dreulio misoedd neu blynyddoedd yng nghwmni'r syniad, a wedyn fyddai'n rhannu'r syniad na mewn rhyw fath o i dri, ddechrau rhyw fath o dair act, yr dechrau, canol a'r diwedd, a does dim rhaid dechrau yn y dechrau wrth gwrs. A wedyn byddai'n ceisio meddwl, wel, reit, ble te, rhyw fath o bwyntiau, penodau neu pwyntiau, ble sydd angen mynd, ble sydd angen ar y stori yma mwyn cyrraedd y diwedd mewn ffordd boddhaol. Ond rai wastad yn gweud, dwi ddim ofn newid y meddwl, felly wrth ysgrifennu, dwi'n cytuno gyda beth mae Llwyd yn gweud, fi'n meddwl bod syniad yn ysgogi ar syniad arall. Felly, a dwi'n gwybod Llwyd yn hoffi rhedeg fel finne, wedyn falle weithiau pan byddai mas yn rhedeg yn meddwl am ti rhywbeth hollol wahanol, byddai'n cael rhyw fflach, a byddai'n meddwl, mae hwnna yn well na beth oedd gyda fi'n wreiddiol, a fe na i newid y meddwl i wedyn, a mynd mlaen i'r cyfeiriad yna. Mynd yn ôl at y syniad o rhywbeth sy'n dysbrydoli, dwi'n mynd yn ôl at y ti, Llwyd, yn sôn am ymchwil, achos mae dy nofelau di yn mor llawn gynnwys, ac o'n i'n mynd i dweud wrth ti, dwi'n cofio y golygfa lle mae plentyn yn bita hufen mini milk, dwi'n meddwl. Ac o'n i just yn meddwl, hwn ydy'r hufen iâ, fydd y plentyn yna ar y diwrnod yna yn bita. Ac ond fel dan y mosaic, bod fi'n meddwl bod y mini milk yn holl bwysig. So, faint i creu stori sy'n cyflymu, ond hefyd sy'n efo deimlad bod mae bob gair yn wir. Faint o ymchwil sydd angen cael ei wneud? Wel, cyn dechrau ysgrifennu nofelau am adran detectives mewn gorsaf heddlu, nes i gysylltu gyda ffrind sydd bellach yn un o, mae fe'n un o'r bosses yn heddlu Gogledd Cymru, ond ar y pryd, mae fe'n un oedran y fi, so oedd hwn rhyw 15 mlynedd yn ôl nawr. Ond so ges i gyngor wrtho fe am fath o strwythyr yr adran, adran o'r maint o'n i eisiau ysgrifennu am y pethau fel yna, a hefyd, os oedd unrhyw gwestiynau'n codi o ran y prosesau'r gweithdrefnau yr heddlu, oedd gen i arbenigwr i droi at i ateb y cwestiynau yna. A fi'n meddwl, so dyna'r ochr fath o technegol y gwaith o archwilio archwiliad heddlu. Ond wedyn, se ni'n gorfod gweud beth yw'r fath o'r elfen sy'n rhedeg trwy fy nofelau i gyd drwy trosedd a fel arall. Teulu fi'n meddwl, mae teulu, mas y teulu yng nghanol popeth. A mae hwnna yn ddilys, mae'r holl fanylion yna yn codi o brofiadau personol. So wedyn mae hwnna'n rhoi rhyw fath o ddilysrwydd i'r ochr mwy ffantasiol sydd yn rhan anatod o straeon trosedd. Achos bod ni'n byw mewn byd lle mae erchyllderau yn digwydd, dyn nhw ddim cweit yn digwydd mor aml ag nhw yn gerddi hwyan. Na, ddim cweit, na. Alun, beth amdano ti? Oedd ti'n cyfarwydd efo, mae Llwyd wedi sôn am systemau'r heddlu a pethau, ond mae yna pethau fel wybodaeth forensig, gwyddoniaeth a falle. Faint o ymchwil oeddech chi'n gwneud cyn cyflawni Gwynter Dwyrain? Wel, dim llawer ydy'r ateb. Mi nes i jecio rhai pethau wedyn. Mi nes i'n detective fi hefyd yn sargeant yn hollol bwrpasol, achos dyna oedd yn aml iawn yr arwyr yn y nofelau plant yna. A ni di nid detectives oedd nhw, ond just brismin yn helpu neu'n gweld. A mi nes i hynny yn hollol fwriadol felly, fel bod o ddim
yn wiso sydd yn gwybod pob peth. Oedd o'n nes i fi, a mi nes i hefyd wneud o yr un oedran a fi, mwy na lai, fel bod na, wrth edrych yn ôl, oedd o'n cofio be dwi'n cofio, felly oedd ddim rhaid i mi boeni am gywirdeb hanesyddol na dim byd, felly pan o'n i'n gwneud pethau sôn am y gorffennol. Ond fel dwi, nes i jecio rhai manylion o ran y drefn, yr heddlu'n i dilyn, gyda cyn blismon, cyn sargeant. Ond, a mi nes i wneud chydig o waith ar ymchwil ar y we o ran DNA a rhywbeth fel hyn, a pryd o DNA yn dod i mewn, jyst fel bod fi ddim yn dweud celfyd yn oedd. Ond tiwn ti hynny, dim gymaint hynny. Na. Well fwy o ddiddordeb, a gen y darllenydd fwy o ddiddordeb, wrth gwrs mewn yn y cymeriadau yn does, dyna di. Yn union, a dwi'n meddwl weithiau os mae bobl wedi gwneud y busnes o ymchwil rydrwm arnyn nhw, maen nhw'n trosglwyddo diflastod yma at y darllenwyr. So ti'n teimlo bod mae hwn yn prosiect a y plentyn, y rhaid i chi darllen o, yn hytrach na stori sy'n mwynhau. So Mae lot fawr o nofelau Saesneg sydd yn y genre yma yn drwm iawn ar fanylion a technoleg. A dweud y gwir, maen nhw'n llenwi 500 tudalen. Dim bod fi'n bod nhw'n nofelau gwan, ddim byd o'r fath, ond mae rhai yn nhw'n drwm iawn ar y math yna o fanylder. Sgynna'n diddordeb yn efo fy hun. Na. Meleri, faint o ymchwil wyt ti'n wneud? Wel, pan nes i ysgrifennu rhyw ychydig o flynyddoedd nôl, nofel yr enw Blaith y Drws, a wedd hwnnw'n nofel am y syniad y gallai cath wyllt ddod i ochr y dre a torri mewn i dŷ a anafu plentyn, a bod plentyn arall yn marw. Dyna siwrt mae'r nofel yn cychwyn. A pan nes i sgwennu honno, nes i dipyn o ymchwil i gathod gwyllt a'r syniad bod rhai ar gael yng Nghymru. A hefyd, mae dy fi ddiddordeb eriod yn stori Madeleine McCann, a wedyn o'n i wedi darllen tipyn am yr ymchwiliad yna, a fe nes i hefyd cael, o'n i'n ddigon lwcus i gael help detectif yn Aberystwyth, i helpu fi gyda'r broses i wneud yn siŵr bod fi yn gywir o ran beth byddai'n digwydd, beth byddai'r broses o ran beth byddai'n digwydd yn y noson a'r dyddiau fyddai ddod. Ond dwi ddim eisiau dechrau neb, ond gyda'r nofel newydd, dim ond un, mae hi'n digwydd ar Ynys Enlli, a mae yna elfennau o wirionedd y brofiad personol yn dod i'r nofel honno, achos fe ges i y profiad flynyddoedd yn ôl le o'n i wedi mynd i Enlli i ddysgu sesiynau gyda plant am wythnos, a wedyn o'n i'n disgwyl y plant i ddod o'r tir mawr i Enlli bob dydd, ond ar ôl y diwrnod cyntaf, roedd y tywydd yn rhy ddrwg a y plant yn methu dod. Felly o'n i wedi cael yn caethiwo gan y tywydd, a wedyn mae'r elfen yna'n dod mewn i'r stori. A hefyd, mae'r prif gyferiad, mae'n joci, dwi wrth y modd gyda ceffylau, a mae hi yn reidio ar fferm y ceffylau yr teulu, ond mae wedi cael damwen sydd wedi effeithio yn ei ddigorfforol, a mae fe hefyd wedi effeithio ar ei chof fi. A mae hwnna'n rhywbeth mae'n diddordeb mawr dy fi yno, achos mae dy fi epilepsi yn hunan, a wedyn dwi wedi cael yr profiad o ddihuno ar ôl cael trawiad a meddwl, beth sy'n digwydd? Byddai'n cofio pwy ydw i, ond bydd yna lot o bethau dwi ddim yn cofio yn syth, a mae fe'n cymryd tipyn bach o amser i fi, i gofio pethau amdana i am bywyd. Wel, dwi'n edrych ymlaen. Na'n mewn i'r nofel newydd. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn, dwi'n wrth y modd yn Ynys Enlli. Y peryg i fi, ydy dwi wastad yn cael yn hemtio i mynd i byw efo morloi, achos oedd fy mam yn dod o trasiau Albanaidd, ac oedd hi'n deud bob hyn a hyn, bod un o'r cyndeidiau hi
wedi priodi morlo. So Ond mae'n bethau swnllid iawn yn dyn nhw morloi. Yw rhywun ddim yn sylweddoli nes bod nhw'n I ddim te, nes I fi fyny Enlli, pa mor swnllid o'n nhw. Ma nhw. Ond beth sy'n ddifur, newydd be oedd chi gyd wedi dweud, I faint o dy bywyd personol yn mynd I mewn i'r nofel. Llwyd, ti di sôn am yr elfennau hyn yn biograffol, a Alun, oedd ti'n sôn am y ffaith bod y detectif yn rhan oed a ti. So, Meleri, pan ti'n darllen nofel, neu pan ti'n sgwennu nofel, wyt ti'n gallu teimlo bod rai pwnciau yn mwy agos I sgwenwyr neu rai eraill? Mod ma'n rhywbeth... Dwi'n darllen gwaith rhywun arall. Ydw, dwi'n meddwl, allai darllen byddai'n teimlo prynau mae rhywbeth yn taro'r nodyn cywir te, neu yn taro deuddeg, a dwi'n meddwl fel golygydd yn waith I yw gofyn ambell I gwestiwn, a sy'n rhaid i'r awdur I gytuno dy fi o gwbl. Ond dwi wastod yn gweud, os oes rhywbeth yn anharo I, byddai'n holi'r awdur wedyn. A dwi'n gwybod mae yna rhai awduron, bydda'n nhw'n gweud, dyn nhw ddim yn gwneud unrhyw ymchwil. Chymod, y stori, y ffuglen sy'n bwysig, yn dy fe. Ond mae rhaid i'r peth I daro deuddeg. Mae rhaid I chi gwiredu yn yr ffuglen. Gallai jyst neidio mewn fan hyn, achos nath rhywbeth codi mewn nofel o'n i'n ysgrifennu o'r enw Taffia, oedd na stori, oedd na rhan o'r stori nhw'n wneud gyda mabwysiadu. A Meleri fy ngolygydd gwych chi, mae'n gwneud hyn trwy'r amser, ond yn yr achos yma, nath hi fy ngynghori fel rhywun sydd gyda profiad yn y maes yna I wella yr elfen yna o'r stori i'r fath raddau ges I fy nghanmol gan Rhys Mwyn sydd ei hunan wedi mabwysiadu plant gan ddweud bod yr elfen yna'r stori really di taro tant gyda fe ac eto y gair yma dilusrwydd yr holl beth a mae hwnna'n dangos y berthynas waith sydd gyda fi a Meleri. Nod Meleri fel fy ngolygydd I yw gwella fy ngwaith I. A fi'n meddwl, nath e gymryd bach o amser I fi sylwi hynny gyda y berthynas rhwng yr awdur a'r golygydd. Achos mae fe mor precious yn dweud. Ond erbyn hyn, fi'n deall taw rôl Meleri yw gwella fy ngwaith I. Dwi ddim eisiau gwneud e'n wath. Ond dyn ni ddim wastad yn cytuno, chwaith ydyn ni ddweud. Ond mae fe'n broses hefyd yn dweud. Mae hyd yn oed os nag yw I yn cytuno gyda falle beth ti'n gweud, mae fe'n mynd I wneud I fi ailfeddwl be ni'n trafod a byddai yn mynd nôl ato fe ac falle ddim yn newid yn 100%, ond byddai'n treol gwella beth sy'n gen I. So, dwi'n cymryd Meleri, wyt ti wedi golygu pwynt y dwyrain hefyd? Do. Oedd e'n eitha rhyfedd, achos o'n i wrth gwrs yn golygu pwynt y dwyrain ac yn gwybod pwy oedd yr awdur, a wedyn o'n unne hefyd wedyn yn gwybod mod i'n mynd I fod yn y Steddfod. Nes ti'n bydd yn edrych? So, bod hwn yw dy nofel gyntaf, Alun, pa brofiad oedd I gweithio ar y testyn efo golygydd a cydweithio I creu, achos mae o'n cwipo nofel, mae'n nofel greit. So, pa fath o brofiad oedd? Wel, dwi wedi gwneud lot o waith efo sgriptwyr dros y blynyddoedd, a dwi wedi deud wrthyn nhw pa mor effernol ydy stwff nhw, ac wedi beth nhw'n newid o. Right better ydy'r cyngor, wrth gwrs. Ond dwi'n dda iawn am ddeud wrth bobl eraill beth i'n neud. Dwi'n gweud cystal pan mae pobl yn deithau I am wella'n stwff I. Achos beth bynnag, ond digwydd bod mi roeddwn I wedi cyflwyno y nofel i'r lolfa cyn meddwl I chyflwyno i'r gysadleuaeth. Ac o'n I wedi cael sylwadau gan olygydd arall yn y lolfa, oedd
Ac o'n yna lot o nodiadau chwarae teg, ac o'n i'n flin iawn bod yna gymaint o broblemau efo'r nofel. Felly mi adawes i'r iawn fisoedd a dweud, bollocks i bethau fel hyn. Beth bynnag, es i nôl at y nofel a newid rhai pethau byddwn ni'n cytuno efo nhw. A wedyn, ar ôl hynny, o'n i'n dal ddim yn siŵr beth i wneud, a wedyn nes i awgrymu falle bod fi'n wrth y lefi, bod fi'n trio yn y Steddfod, achos fyse hynny'n rhoi rhyw farcar i mi os oedd y nofel yma yn werth rhywbeth. Ac felly, dyna pam nes i roedd i mewn yn y gystadleuaeth. A wedyn, wrth gwrs, fel pan ddoth yr dyfarniad, dyna wedyn nath Meleri ati wedyn i wneud sylwadau pellach wedyn. Ac dwi'n credu ni ddod i gytundeb ar ran fwyaf pethau. Ac yn dweud y gwir, mi nath i waith gwerthfawr iawn. Ond na lot o rhywbeth. Mae'n anodd weithiau, dydy, ond ti'n bod mae'r hein a dywediad o Hollywood, y lladd eich anwyliaid. Dwi'n cael hwn yn aml iawn, Kill Your Darlings, achos rai o pethau dwi'n meddwl ydy'r pethau gorau yn y testyn dwi'n danfon at Carreg Gwalch. Mae'r anfawr Ronnie Roberts yn troi round efo'i pen goch. Ac yn y pen draw, dwi erioed wedi ancytuno efo be mae hi wedi awgrymu. Ond weithiau ti'n rhy agos i rhywbeth. Y gorau efo hwn oedd Mike Povey. Oedd Mike Povey yn sgwennu rhywbeth a wedyn fyddech chi, fi a Sean Humphreys yn mynd i weld o'n llan drindod o bob man i adolygu beth oedd wedi digwydd a stwff oedd wedi dod nôl a dyma ni'n dechrau dadlau am rhywbeth. Ac oedd Mike Povey yn arfer amddiffyn i sgript hyd at daro. Hynny di mi fydda fo'n gweiddi ac yn rhegi a hyn a llall. Ond os oeddech chi'n dal ati a dweud, wel, da ni'n credu fel hyn a fel arall, ar ryw pwynt meddwl, jyst dweud, bach, a oedd o'n rhegi, a wedyn fydda fo'n dweud, dyn nhw mond geiriau, iawn meddwl, a wedyn fydda fo'n mynd ati i sgwennu. Ond wrth gwrs, be oedd o'n neud efo rhai o'r golygfeydd hynny, oedd o'n cadw nhw wrth gwrs. Yn cadw nhw at rhyw sgript arall, neu rhyw syniad arall, neu rhyw gyfres arall. Hynny di, oedd Mike byth yn gwastraffu dim byd. Felly, ond dyna, o'n i wedi arfer efo'r math yna beth. Felly, dwi'n gobeithio bod fi wedi ymddwyn dipyn bach yn well efo Meleri nag oedd Mike yn fi. O, dwi'n sicr. Does dim byd yn cael ei wastraffu nawr, achos maen nhw dal yn dy ben neu yn dy system ffeilio. System ffeilio, fi di hwnna. Beth bydda i'n neud fel awdur yw beth y fydd ddwy ffeil ar agor. Felly, os fydd rhywbeth dwi ddim yn siŵr am ti fe, byddai'n rhoi nhw yn ffeil B. A wedyn, dwi ddim yn teimlo bod fi wedi goffod i lei'r peth wedyn. Mae'n dal i fodoli yn yr ffeil B yma. A wedyn, pan byddai wedi gorffen, byddai'n mynd trwy'r ffeil B, rhag gofyn bod yna rhywbeth sy'n werth i roi nôl mewn, ond byddai byth fel arfer yn ffeindio bod fi'n rhoi nhw nôl. Unwaith maen nhw wedi mynd, Ond mae fe'n haws na di-lei. Ie. So nawr te, falle dwi'n mynd i gofyn cwestiwn sy'n braidd yn anheg. So, ond dwi'n mynd gwybod sut, fysa ti'n deud, Llwyd, bod gennych chi prif detective, neu fysa ti'n disgrifio Sally, bosib fel... so dwi'n mynd i gofyn i chi gyd i disgrifio i'r gwrandawyr eich prif cymeriad na'ch detective a pam oedd gennych chi ddiddordeb yn dilyn y stori trwy llygad rhywun. Achos Llwyd, ti'n neidio un pen i llall yn neud rhaion ti. So, ond feddwl am y rai sy'n gwneud y waith detective am eiliad. Ie, wel, yn yn achos i, ag yn achos y gyfres gerddi hwyan, y brif ysbrydoliaeth am y gyfres oedd awdur o'r enw Ed McBain. Nath Ed McBain gyhoeddi degau o nofelau detective rhwng 1955 a
dechrau'r ganrif yma. A nath e leoli ei nofelau fe i gyd yn y gyfres. Yr 87th Precinct yw enw'r gyfres, a yr 87th Precinct mewn tref ddychmygol o'r enw Isola. Fersiwn o Efrog Newydd yw Isola, fersiwn o Gyrdydd, neu rhannau o Gyrdydd sydd yn creu gerddi hwyan yn fy achos i. Ond gyda Ed McBain, so oedd e'n defnyddio lleoliadau cyfarwydd a yr un adran detectives, ond oedd pob llyfr yn cynnwys stori am detective neu am detectives gwahanol. A byse cymeriadau ochrol yn dod yn bwysig a cymeriadau pwysig yn mynd i'r ochr mewn gwahanol nofelau. So dyna beth ysbrydolodd fi. Ond wedyn, y 3 llyfr diwetha dwi wedi ysgrifennu, y prif gymeriad yw Sally Morris, a dros gyfnod y 2 nofel yna, ni'n gweld Sally yn dechrau mewn uniform on the beat. A ni'n gweld hi wedyn yn cael dyrchafiad i fod yn detective, yn brif detective, a wedyn yn ddisbrwy'r adran. So ni'n gweld y cynnydd yna yn ei gyrfa hi. A mae hi'n dod drosodd fel cymeriad cyflawn, ac mae rhaid i fi dweud, o'n i mor falch bod mae wedi cael babi, ac oedd y babi ddim yn hunllef. Achos dwi wedi magu 6, a nid oedd un ohonyn nhw yn hunllefus. Wel, mae allan yn bod yn blaen hunllefus bod hyn a hyn. Ond yn aml iawn, os mae plentyn mewn stori detective, y reswm i roi y plentyn i mewn, i'r ffaith bod mae'r detective drian heb wedi cysgu ers rhyw flwyddyn a hanner. Ac o'n i fel, waw, mae hwn yn babi normal. Mae un peth dwi wedi treol wneud o'r cychwyn yw mynd yn erbyn y tropes. So, fel oedd Alun yn sôn am yr rhyw fformat yma sydd gyda ti o ran nofel drosedd neu detective. Ond os ych chi'n gwybod bod y tropes yma'n bodoli, be dwi'n treol wneud yw gwirdroi'r tropes yma a chwarae gyda nhw. Ond wedyn i ddod nôl at Babi Sally, Babi Sally'n alright, ond mewn nofel gynharach, oedd gen i detective o'r enw Daf Benson, a oedd ganddo fe Fabi oedd yn hunllef. So dwi yn eog o... Dyna'r balance. So, Alun, deud wrthyn ni chydig amdan Idris. Idwal, sorry. O'n i'n anghofio enw fo fy hun. Wel, rhaid diddorol, rhywbeth yn un peth, Llwyd yn sôn, mae yna tropes yn does, mae yna bethau, mae detectives, dyn nhw'n cysgu, mae nhw'n smocio, mae nhw'n yfed gormod, mae nhw wedi cael trafferth. Un o'r rhai dwi wedi mwynhau darllen yn fawr iawn, rai blynyddoedd yn ôl, ydy nofelau Wallenberg gan Hennin Mankell. Mae'n ffantastig, dwi'n meddwl. Ond wrth gwrs, mae o'n ganol oed, yn yfed gormod, mae dros i bwysau, mae wraig wedi adael o, mae cael trafferth o fo'i ferch. Ond felly, o'n i reit cyn i gael dyn normal, oedd ddim yn anhapus yn ei briodas, ond oedd yn sinig bach erbyn hyn ac yn mynd hwylio tua'r machlud. A wedyn mae yna rhywbeth yn digwydd sydd yn torri ar draws hwnnw. Felly, al hynny'n caniatáu mi felly fod yn dod â hiwmor i mewn, achos doedd o ddim yn mynd i gymryd pethau ormod o ddifri, ond wrth gwrs mae o'n gorfod cymryd peth o ddifri nes ymlaen. Wrth gwrs, felly, beth oedd y cymryd cwestiwn? Am Idwal? Wel, mae Idwal yn cymryd golwg, mae wedi gweld gormod o bethau ac mae o yn eitha amheus o unrhyw un mewn awdurdod. Dwi ddim yn licio'r drefn yma, dwi ddim yn licio plismin cyn. Felly mae o'n eitha laid back yn y bôn, ond wrth gwrs, dim dyna sy'n digwydd yn y stori. Mae'n cael ei dynnu mewn reit i ganol y peth. A wedyn, dyna lle mae'n ddiddorol wedyn, ynddo? Ond mae o'n caniatáu mi fod i ddefnyddio hiwmor yma thraw a gwneud
o'n i'n meddwl, o'n i'n hoff iawn o'r cymeriad, ac o'n i'n meddwl, oedd ei perthynas efo'i wraig wedi cael ei creu mewn ffordd sensitif ac yn gynnes iawn. Oedd Wel, o'n... mae yna rai bobl wedi cwyno bod fi ddim wedi gwneud digon o'r berthynas a bod ni ddim yn clywed digon amdani hi. Wel, nid nofel am y berthynas oedd hi. Na. O'n i'n sticiad, mae gen i lofruddiaeth a mae gen ni broblem. Felly, ond, wel, diolch yn fawr am dweud. O'n i'n feddwl, nid hi oedd y ffocws, ond eto oedd hi'n cymeriad cyflawn, ac o'n i'n feddwl oedd y perthynas yn cyfrannu i'r sut, i pa person oedd o, ac o'n i'n meddwl oedd yn gweithio'n dda. Yn hynod o dda. Meleri, dyn ni'n aros. So, oes na detective, wel, ti wedi sôn dipyn am y prif cymeriad yn dim ond hi. So, wyt ti'n gallu dweud dipyn bach mwy i ni am y cymeriad yna? Ie, wel, fel o'n i sôn, mae wedi cael anaf sydd wedi effeithio arni fi yn gorfforol ac ar ei chof hi, a mae hi a'i phartner wedyn yn mynd i Enlli i weithio am flwyddyn mwyn cael rhyw fath o newid byd neu rhyw fath o reset, a dyna'r freuddwyd, ond yn syth mae pethau'n dechrau mynd o'i le, a mae'r ffaith maen nhw'n cael eu cythuo gan y tywydd wel, dwi ddim eisiau gweud gormod am y stori, ond mae fe'n creu, mae bod yn y sefyllfa newydd, ar cael eu cythuo yn creu rhyw fath o nerfusrwydd, rhyw fath o ofn, rhyw fath o baranoia, a wedyn mae'r ffaith bod hi ddim yn gallu bod yn hollol ddibynnol ar ei hoff hi yn gwneud hynny yn wath. A wedyn, ar ôl un o fod na am ychydig iawn, mae'r corff cyntaf yn cael ei ddarganfod. Wow. Ond un peth, yn licen i ofyn i Alun a Llwyd, a ei tithau Myfanwy, un peth dwi wedi ffindio'n anodd iawn yw lladd pobl yn y nofel. Sut ych chi'n teimlo am hynny? Wel, dwi wastad yn dechrau efo y person sy'n mynd i cael ei lladd. A dwi'n creu bobl i bod yn bobl gas ac yn erchill. Achos os wyt ti yn mynd i gwneud y math o clasur a cymaint o penwaig coch fel petai, ti'n angen bobl, mae lot o bobl yn cysau. So dyna dwi wastad yn dechrau efo rhywun, efo 7 nac 8 o bobl, efo reswm dda, i'w lladd nhw, a wedyn mae hwn yn creu. A wedyn, dwi ddim eisiau... Ti'n mond yn lladd pobl drwg, felly? Yn union. Achos i fi, mae'n neud o'n mwy o hwyl. Dwi'n eisiau teimlo'n trist bod y colled mawr ar ôl y person yma'n mynd. Dwi eisiau cael spree wrth datrys y problem. So, Llwyd, beth amdano ti? Wel, mae'n sicr yn wir bod fi wedi cael trafferthion yn lladd, neu ddim yn lladd, yn ysgrifennu am y weithred. Yn enwedig, dwi wedi ysgrifennu un nofel o'r enw Pyrth Uffern am lofrydd cyfresol sy'n lladd plant. A oedd yna 2 olygfa reit graffig o hynny'n digwydd. A oedd hwnna yn brofiad reit erchill, a dwi'n cofio fe yn effeithio fi tu hwnt i'r sgrin, tu hwnt i'r dudalen. A fi'n gallu cofio Lisa yn gofyn beth oedd yn bod, fy ngwraig i, Lisa yn gofyn beth oedd yn bod arno'r wythnos yna. A wedi meddwl am y peth, dyna beth oedd, o'n i'n ysgrifennu'r olygfa erchill yma, y golygfa oedd Meleri wedi gorfod colygu wedyn. Ond na, yn sicr mae'r rhai cymeriadau a'i llofruddiaeth nhw yn effeithio arnoch chi fwy. Ond wedyn, dod nôl at y be wedys di, Myfanwy, dwi'n meddwl yn dy nofelau di, dy gyfres di, sydd yn ffantastig, dwi'n meddwl bod ti yn gogwyddo tuag at
mwy o hiwmor. Ydy hwnna'n deg i ddweud? Mae rhywbeth... So ti ddim eisiau wedyn cyflwyno rhywbeth rhy erchill. Na. Tra dwi, gyda nofel fel Pyrth Uffern, o glist i glist yn un arall, o'n i'n gwthio yr erchylltra yna, o'n i eisiau mynd â fe i rwle tywyll, a wedyn falle oedd hi'n rhy oer i'r wasgu'r breaks. Wel, dwi jyst yn mynd i gofyn yn sydyn i Alun, y cwestiwn mae Meleri gofyn, sut wyt ti'n lladd bobl, a sut wyt ti'n teimlo am lladd bobl, a wedyn dwi'n mynd i gofyn i Alice i ymuno efo ni efo unrhyw cwestiynau gan y cyhoedd. Wel, dim ond un nofel dwi wedi sgwennu, a gael dweud bod fi'n edmygu be mae Llwyd yn neud yn ddi-ben draw. Mae unrhyw un sy'n llwyddo i sgwennu 15 nofel. Ar rhywbeth yn bod yn o'n dweud i gwir. Oes wir. Mae jyst, o'n i'n ffeindio, jyst y broses yn beth bynnag am hynny. O ran yng nghorff i, oedd y corff wedi dod o'ch chi'n nabod y person gath i lladd. Ond, wrth gwrs, ges i lot o sport yn ystod y nofel wedyn yn cael pobl yn sôn amdani. Ac oedd pobl yn... Oedd gen bobl bod math o syniadau amdani. Oedd yn rhywbeth sy'n ddiddorol i mi, achos mae hynna'n wir amdano ni gyd wrth gwrs. Ond oedd y ffaith bod pobl yn gweld i mor wahanol yn gret o'n i fo. Wel, o'n i'n meddwl oedd hwn yn un o pethau mor cyfoethog yn y stori, achos oedd yn teimlo fel darn o'r cymuned. Wel, ydych chi'n clywed am rhywbeth o bob un ongl sy'n digwydd yn aml iawn. Alice, wyt ti'n mynd i ymuno efo ni, wan? Dyma fi? Haia, Alice. Siwr mai pawb. Wel, am sgwrs ddifyr, diolch yn fawr. Joyous i mas draw, a dwi'n siŵr fod y cynulleidfa wedi wneud hefyd. Reit, mae ambell i gwestiwn. Reit, mae Dylan Williams yn gofyn, ydy gormod o ymchwil yn lladd yr awen weithiau? Na fynd ar y wern efo hyn, ond mae fe'n gallu, a fel wedodd Alun fi'n meddwl yn gynharach, amser chi'n neud yr ymchwil, yn reddfol, chi eisiau cynnwys yr ymchwil, a mae hynny, nid yn unig gallu effeithio ar llif yr ysgrifennu, ond mae fe'n effeithio ar llif y darllenydd, a fel awduron, dyna'r peth olaf fi'n eisiau neud. So, fi'n meddwl o'n i'n sôn am yn cyd-destun fath o gwyddoniaeth forensic falle, a stwff fel yna. Wel, does dim angen lot o ddelweddau i danio dychymyg y darllenydd, achos ni gyd wedi gweld labs patholegol ar y teledu. Ond fel wedodd Alun, y peth diwetha i chi moyn yw 10 tudalen ar y peth. Mae paragraff neu ddau yn ddigon a, yn enwedig os ydych chi'n ysgrifennu straeon trosedd, gwthio'r stori ymlaen sydd eisiau gwneud yn hytrach na rafu. Dwi'n cytuno'n llwyr. Yn aml iawn beth sy'n digwydd i fi, mae rhywbeth dwi'n clywed ar y newyddion yna enghraifft, dwi'n sbarduno ddiddordeb, a wedyn dwi'n gwneud chydig o ymchwil a be di'r cefndir y stori yma. Esiampl oedd bobl yn twyllo yn y gemau Paralympaidd. O'n i'n meddwl, waw, mae hwn yn pwnc ddifyr, ond oedd rhaid fi wneud chydig o ymchwil amdan hynny, ond gobeithio na ydych chi'n gweld, mae'n jyst i sicrhau bod beth dwi'n sgwennu ddim yn hollol anghywir, a dwi ddim eisiau cuddio tu ôl yr ymchwil, mae'r ymchwil yn gallu bod yn lladd fan, dwi. Ond dyna pam mae nofelau hanes yn anodd iawn, dwi'n meddwl, achos mae rhaid i chi wneud lot o'r ymchwil, a mae rhywsyn ei gilydd, mae rhaid chi rhywsyn anghofio fo. Ond mae Hilary Mantel yn dydy'n llwyddo'n ffantastig yn y trioleg yna nath hi, Bring Up the Bodies ar hynna. Dych chi'n teimlo bod chi yn byw yn y cyfnod a bod y bobl yno, ond mae rai bod dwi'n allai'n dychmygu faint o ymchwil oedd angen i wneud i sgwennu'r ffasiwn beth. Ond felly mae'n bosib i wneud o, ond mae rhaid chi fod yn wyliadwrus iawn, swn i'n meddwl.
Meleri. Wel ie, fel awdur fydden ni'n... Dwi yn hoffi gwneud ymchwil a dechrau bod yr ymchwil na yn sail, ond y stori yw'r prif beth, yr cymeriadau, dyna sy'n bwysig. A fel golygydd, taswn ni yn gallu blasu'r ymchwil, fe fydden ni'n dweud hynny wrth yr awdur. Os yw'n tynnu gormod y sylw, fe fydden ni yn tynnu sylw'r awdur. Diolch. Mae Winnie Davies yn gofyn, beth yw manteision ac anfanteision? Lleoli nofelau mewn llefydd go iawn i'w gymharu efo lleoli nhw mewn llefydd sydd ddim ond yn bodoli yn eich dychymyg? Wel, fel rhywun sydd wedi creu tref ddychmygol i lordio drosti, na i ateb y cwestiwn yna. Fi wedi ysgrifennu nofelau sydd wedi lleoli yng Nghaerdydd, sy'n mynd â ni lawr i Geredigion a lan i Ynys Môn a draw i Llundain a draw i Sbaen. Ond mae pob un o'n nhw wedi angori mewn reality a profiadau personol, fi'n meddwl, yn hytrach na, ni gyd yn gallu edrych ar Google Maps neu Google Images i weld y llefydd yma, ond fi'n meddwl beth sydd yn rhoi dilisrwydd i'r ffuglen yw profiadau personol. So, enghraifft, dwi wedi crybwyll Taffia o'r blaen, ond yn Taffia mae yna gyfres o olygfeydd lle mae'r prif gymeriad Dani yn mynd ar drywydd ei fab yn Andalusia. A y ffordd nes i ddod â bath elfen bersonol i hynny oedd just dilyn taith fi a fy ngwraig ar ein mis Mel ni o gwmpas Andalusia. So oedd bob man oedd Dani'n mynd, o'n i wedi bod, a felly o'n i'n gallu rhoi y pethau o'n i wedi gweld a clywed mewn i'r stori ond trwy lygaid rhywun arall. Ond gyda gerddi hwyan wedyn, ysgrifennu am rhywle dychmygol, y ffliwc fwyaf i fi fel awdur oedd ar gefn Mr Blythe, sef y llyfr cyntaf yn y gyfres, ar y broliant, y frawddeg agoriadol yw yn y dyfodol agos mewn gwlad debyg iawn i'r Gymru gyfoes. So, dwi ddim cweit yn Gymru go iawn, so amser mae Meleri'n gweud, dyw hwnna ddim yn gallu digwydd, fi jyst mynd, wel, dyw ddim yn Gymru go iawn, so mae fe'n aros mewn. Fi'n meddwl bod creu llefydd dychmygol yn rhoi lot mwy o ryddid. Mhob ystyr, dwi'n meddwl, achos mae yn broblem, dwi'n meddwl, sgwennu'n Gymraeg a trio dweud mae hyn yn digwydd yn Borthmadog neu beth bynnag, achos nid yn unig bod chi'n cael eich clymu i'r daeryddiaeth ydy o, ond mae o'n... Dydych chi ddim mor hir, dwi'n meddwl, i greu byd newydd o credigedd eich hun. Felly mae hon yn broblem yn Gymraeg yn gyffredinol, wrth gwrs, am bod cyn lled o'n bywydau go yn digwydd yn y Gymraeg, a bod cyn lled o waith heddlu'n digwydd trwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi yn, just fi di hwn, a dieddol o fod wedi gwneud y stwff teledu yn bethau sydd yn digwydd mewn llefydd. Fyswn i byth yn dweud mae hwn yn digwydd yng Nghaernarfon ond dwi'n licio rhoi'r syniad bod o'n digwydd yn rhywle yn ymyl lle bynnag. A ni di oedd y nofel Gwyntoedd Dwyran yn digwydd rhywle yng Nghyffiniau Ffestiniog a Porthmadog ac oedd hi'n weddol amlwg i bod i. Ond oedd dim rhaid i chi, do'n i'm eisiau enwi bod yn rhy specific neu fydd rhywun yn siŵr o gwyno na dydy John Jones ddim yn byw yn ymbysen Stryd Madog neu rhywbeth. Wel, mae hwn wedi digwydd i fi, Alun, bod dwi yn leoli fy straeon yn Llanfair Cyreinion ac yr ardal, a dwi'n defnyddio tai penodol ac ffermydd penodol a pethau, ond dwi wastad yn dweud, mae'r bobl sy'n byw yn y tai yma, mae bobl sy'n ffarmio'r ffermydd yma, mae nhw'n bobl ffuglenol. A bobl yn dweud, na, mae hwn yn bendant i'w neuaddwyd, neu mae hwn yn bendant yw'r tafarn y llew di. A dwi'n dweud, ond mae bobl sy'n byw yna, mae nhw'n bobl ffuglenol.
So, ac os hynny'n wir, mae rhaid i bob un nofel i bod yn Narnia, efo byd hollol dychmygol a bobl hollol dychmygol. Ond efallai mae'n haws i fi wneud oherwydd bod mae'r ardal yn cymharol anghyfarwydd efo bobl. So, dydy bobl yn gweddill o'r Cymru ddim yn tueddu bod yn hynod o wybodus am Dolanog a Cem Coch a Pont Roberts. So, felly, gynnau rhyw rhechen lan i weithio arno fo, dwi'n gwybod. Reit, dwi'n ymwybodol bod ni'n rhedeg mas o amser nawr. Allai gofyn cwestiwn, Fanwy? O, wrth gwrs, croeso. Dwi'n gwybod fe fydd na ddarpar awduron yn gwylio heno. Felly, beth fydd eich cyngor chi'ch tri i roi i ddarpar awduron sydd eisiau ysgrifennu ffuglen trosedd? Wel, fydden ni gweithio nhw am fynd amdani. Ewch amdani. Mae'n ddiddordeb mawr mewn nofelau trosedd a mae darllenwyr eisiau darllen nofelau trosedd da. A dwi'n meddwl mae'r challenge yw, yr her yw i ffeindio rhywbeth ffresh, rhywbeth gwahanol. Ond ie, dechreuwch gyda'ch syniad, y syniad gryf na, a datblygu'r syniad, a os ych chi yn teimlo bod gyda chi stori digon da, wedyn mi allwch chi fynd at gwasg a rhannu'r stori na gyda nhw, ac fe gewch chi help y wasg wedyn i datblygu'r gwaith, efallai. Dwi'n meddwl un o bethau pwysig ydy ffindio llais dy hunan, a sicrhau mod y ffordd ti'n deud eich stori yn taroddeuddeg efo ti dy hunan i ddechrau. A wedyn, y peth wrth gwrs, di gwrando at y golygydd. Mae'n dacach na ni o lawer. Hollol. Mae Fasin Khan, sef cadeirio the Crime Writers Association ar hyn o bryd, yn dweud fod cymeriadau lot yn bwysicach na fflot. Ydych chi'n cytuno? Mae pobl yn dod, yn enwedig yn cyfresu, mae pobl yn dod nôl i weld beth sy'n digwydd i'r cymeriadau. Maen wedi anghofio'r plot fori ar ôl darllen y llyfr heddi, ond mae'r cymeriadau yn parhau yn ei dychymyg. Mae'n sicr elfen o wirionedd yn hynny, yn enwedig gyda rhywbeth hir fel cyfres dyledu neu fel nofel, ond fi'n meddwl fel sy'n wir mewn cymaint o beth, a cydbwysedd i'r peth, mae'n rhaid ti gael y plot, yn bersonol, dwi'n meddwl bod rhaid ti gael plot sydd yn symud. A amser dwi yn ysgrifennu, dwi'n ceisio sicrhau bod yna rhywbeth pwysig yn digwydd ym mhob penod, rhywbeth arwydd y cael, achos dwi ddim eisiau unrhyw un i gyhyddo fi o bod yna filler yn fy nofelau. Dwi eisiau i'r darllenydd gyrraedd diwedd pob penod yn mynd, fi'n gorfod troi'r dudalen a cario ymlaen. A dwi ddim yn siŵr os mae cymeriadau yn ddigon i wneud hynny mewn nofel. Falle bod hwnna'n yn wahanol mewn cyfres dyledu 10 rhan neu rhywbeth fel yna, ond balans yw popeth. Dwi'n ffeindio fo anodd weithiau, achos dwi wedi deud o'n hwn wrth y ti o flaen, fath o demonic possession yn digwydd i fi ar cymeriadau. A weithiau dwi'n dechrau nofel newydd, fi'n dechrau gobeithio 6 cyn hir, ac dwi'n deud wrth y hunan yn llym. Dwi ddim eisiau weld y hen wynebau yn dod i miwn, yn llifo i miwn. A rhywsut, maen nhw'n dod i miwn trwy rhyw crac o dan y drws na rhywbeth. A wedyn dwi'n ffeindio bod maen nhw just yn gwneud rhyw halo bach sydyn, ond wedyn mae darllenwyr yn cysylltu fi ac yn dweud beth digwyddodd. I pwy bynnag. So maen nhw eisiau clywed beth diweddar. So mae yna elfen o saga, a dwi ddim eisiau creu saga, so rhaid i cadw nhw. Mae'n rhy hwyr fi'n meddwl, Myfanwy, mae'r sagas wife swapping sy'n digwydd yn Hywys yn cadw fy niddordeb fi, anyway. Yn hollol. I ni wedi cyrraedd hanner awr wedi nawr, Myfanwy, felly... Wel, diolch yn fawr iawn i'r panel am ymuno, diolch yn fawr i Crime Cymru, Gwyl Crime Cymru am y gwahoddiad, a diolch i Alice am help efo'r cwestiynau. Fydd na gwyl rhywun nesaf, a fydd o'n wyneb i wyneb yn y cnawd fel petai. A dwi'n meddwl bod hynny
Ar y 5 ar ugeinfed, a'r 7 ar ugeinfed o mis Ebrill yn Aberystwyth. Ydw i'n iawn, Alice? Ydych. So dwi'n edrych ymlaen i weld chi gyd yna. Falle dylse fi ddim yn deud yn y cnawd yn cyd-destun nofelau trosodd, achos darparu'r cnawd mewn rhyw bocs Tupperware. O, diolch yn fawr iawn, a diolch yn fawr iawn i pawb sydd wedi gwrando, a gobeithio bod chi wedi mwynhau a dysgu dipyn am y proses creu. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi. Fawr. Pawb wedi mynd?